Нӕ республикӕйӕ Мӕскуымӕ цы авиакомпанитӕ тӕхы, уыдоны нымӕцыл та бафтыд. Дыккӕгӕм августӕй фӕстӕмӕ Дзӕуджыхъӕуӕй паддзахады сӕйраг горӕтмӕ абалц кӕндзысты Нордавиайы хӕдтӕхджытӕ. Ныртӕккӕ йӕ ном дӕр уӕвгӕ ӕндӕр у, хуыйны Смартавиа. Фӕбӕлвырддӕр кӕндзыстӕм, кӕцӕй ӕмӕ цафон тӕхдзысты хӕдтӕхджытӕ, уый. Фыццаджыдӕр уал зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ рейсытӕ авиакомпани ӕххӕст кӕндзӕн къуыри фондз хатты Мӕскуыйы аэропорт Домодедовойы. Сабаты уырдыгӕй Дзӕуджыхъӕумӕ ратӕхдзӕн 15 сахаты ӕмӕ фондз минутыл. Дзӕуджыхъӕуӕй та-иу фӕстӕмӕ аздӕхдзӕн 18 сахаты ӕмӕ дыууын минутыл. Къуырисӕр, ӕртыццӕг, майрӕмбон ӕмӕ хуыцаубоны хӕдтӕхджыты куыст рӕстӕгмӕ гӕсгӕ уыдзӕн ӕндӕрхуызон. Мӕскуыйӕ Дзӕуджыхъӕумӕ-иу уӕлдӕфон нау рапъӕрӕст кӕндзӕн 17 сахаты ӕмӕ дӕс минутыл, фӕстӕмӕ та-иу ӕй Ирыстонӕй афӕндараст кӕндзысты изӕры аст сахаты ӕмӕ 30 минутыл. Бафтаудзыстӕм ма уый, ӕмӕ авиакомпани Дзӕуджыхъӕумӕ рейсытӕн рауӕлдай кодта хӕдтӕхӕг Боинг 737. Билеттӕ рейсытӕм балхӕнӕн ис куыд авиакомпанийы сайтыл, афтӕ уӕйгӕнӕг агрегатортыл дӕр. Иудзырдӕй тӕхут мӕ нал.